Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazanlar işinden herkese selamlar. Arkadaşlar, yeni elimde J-Lib Pro mevcut. Cihazımıza yeni bir ekran taktık ama görüntü vermiyor. Şarja takıyoruz. Ses geliyor ama görüntü yok. Gördüğünüz gibi ekranımı yeni taktım. Şöyle hala jelatinleri de üstünde. Bunun için yapmanız gereken cihazımızı orta tuş, ses açma, ses kısma tuşları ve power tuşlarına uzun basarak cihazımızı bir reset atacağız. Herhangi bir şeyin silinmeyecek, bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi şu an görüntümüz geldi. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonra gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.